A swihambukelo swo ka swi nga gwitli mi nga ha swi rhambi lomu emitlangwini makwavo e mi yi tirhisa ku vava yi e mi yi tirhisa ku vava ku ri u nghena laya already ku ri na un'wana wu nga ku langutisa ku ri se u fa u pretend-a nga ku a wu voni u nghena kunene hi reverse hawa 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 a hi hlonipheni vaheni va hina hi makwavo hi lava va ka Smith lava vulavula na vona va ku tisela swihambukelo swigwitsirisi generator zonke. He makwavo a ntlangwini a ku lavi munhu wo tlharihela tlhelo ka budget ya ntlangu u kuma ku ri na mali yaliya fanele ku hayariwa swipikara munhu i ya teka gram ya kokwa yena laya generator yaliya ya lomba ka swigangu swa papa yena laha ku ri swa ko swo thumanisa thumanisiwa u kuma na generator liya kha yi duma ku tlula swipikara u ti vutisa ku ri i ntlangu muni ya lowu . Ku gwinyiwa ku gwinyiwa na mali ya program director loyi a twaka a xurhile a ri na xitiyanhlana o ya ya fafata la mahlweni program ya kona yi heli mi ya dya se na ti-beetroot ti virile mi ta chuluka siku hinkwaro hi makwavo phela ntlangu a hi nkosi mi nga ta ku mi lo jumeka jumeka n'wina endlani swilo swa straight loko ku ri munhu la ta endla swilo swa vusiwana rhamba ndyangu wa wena na maxaka ya wena mi ya mi ya pembela le kule le hi ta vona hi swithombe ku right.